Mądre polskie kozy, by je zliczyć nie mam siły. Na naradem się zebrały i rzecz taką uchwaliły: W sławnym mieście pacanowie, tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej kwale. Przeto koza albo kozioł, jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec, już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny? Kto się zgłasza? Ja! zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nań matołek. Czule żegnał go ród kozi, mama i sędziwy tata, a matołek wziął tobołek i wędruje na skraj świata. Kiedy znalazł się na drodze, po raz pierwszy na wolności, skoczył w górę nasz koziołek, aby rozprostować kości. Nagle ujrzał dwa zające, więc zapytał, proszę panów, może mi panowie wskażą, gdzie to miasto jest pacanów. Rzekł mu jeden, idź przed siebie, trochę w prawo, trochę w lewo, przepłyń morze, przeskocz góry, aż napotkasz uskłe drzewo. Nagle przerwał i zakrzyknął. Niech ratuje się, kto zając? A koziołek smyk na drzewo, przed psem strasznym uciekając. Złaś natychmiast z mego brzucha, woła drzewo w wielkim gniewie. Nie masz prawa, śmieszna kozo, po szanownym łazić drzewie. Zawołało wiatr na pomoc i zatrzęsło się złopotem. Także spadło trochę liści, a koziołek zaraz potem. Aj, aj! wrzasnął, choć pod drzewem Złego już nie było zwierza. Lecz tymczasem Jesz przydreptał, A koziołek spadł na jeża. Beknął głośno siedem razy, Skoczył, jakby opętany. A sięś nie mógł, bo w tym miejscu Miał bolesne bardzo rany. Jeż igiełka rzekł mu na to. Czemu krzyczysz? To się zdarza. Czyś ty jabłko, by spać z drzewa? Teraz biegnij do lekarza. Niedźwiedź zawsze jest lekarzem Z pokolenia w pokolenie Zbadał rany, potem mruknął mmm, Dam ci coś na przeczyszczenie Nigdy! Krzyknął nań koziołek Wolę już najsroższe bóle Na stół skoczył, stłukł kałamasz I przez okno smyk Na pole Właśnie pasły się cielęta Na zielonym brzegu Wisły Z wielkim się rozbiegły krzykiem Kozioł wariat Stracił zmysły on zaś poszedł poprzez pola, w krąg kraina bardzo pusta. Nagle, gdy był bardzo głodny, szepnął cicho. – Ach, kapusta! Głowy stały tak w szeregu, jakby za żołnierzem żołnierz. Nasz koziołek zaczął ucztem, wtem ktoś chwyta go za kołnierz. – Tuś mi, bratku, capie młody! – wołał stróż, co wyszedł z cienia. – Nie oglądaj się, idź prosto! – do więzienia, do więzienia. Przyszedł sędzia i rozkazał, by zakuli go w kajdany, i w komórce bardzo ciemnej kazał przykuć go do ściany. Siedzi biedny nasz koziołek i nie może ruszyć łapą, jęczy tylko i wciąż płacze. Żegnaj, mamo, żegnaj, papo. W nocy przyszli rozbójnicy, Wygrzebali ziemię kołkiem i na plecach swych unieśli tę komórkę wraz z matołkiem. Do ciemnego zaszli lasu, patrzą co tam jest w komorze. Nagle strasznie zakrzyknęli: diabeł, ratuj się kto może! Stójcie! Stójcie! Kozioł woła. Uwolnijcie mnie z powroza! Ja nie jestem żaden diabeł. Moja mama była koza! lecz po zbójcach nie ma śladu, bo uciekli, gdzie pieprzy rośnie, a koziołek został w lesie, pobekując wciąż żałośnie. Bekiem zbudził czarownicę, bardzo straszną babę jędzem, co dziewczynek złote włosy, tak na krosna tka jak przędzę. Przyszła, patrzy i wciąż smoka. Potem rzecze, coś, kochanie, jesteś mi za na chudy, ale zjem cię na śniadanie. A on na to, Zdejm łańcuchy, a ja za to ciem z ochotą poprowadzę tam, gdzie leżą, wielkie skarby, srebro, złoto. Wjedzie potem czarownicem przez las stary, przez las młody, aż oboje tam przybyli, gdzie są wielkie czarne wody. Kazał stanąć jej nad brzegiem i na chwilę zamknąć oczy. Baba stoi, a koziołek jak nie beknie, jak nie skoczy, tak ją ducnął w brzuch rogami, wedle dawnej koziej mody, że fiknęła siedem razy i jak kamień bęc do wody. – Hulaj koza! – rad zawołał, potem pobiegł do jej chaty i uwolnił troje dziatek, co płakały spoza kraty. Dwie dziewczynki, jeden chłopczyk, uklęknąwszy w chaty progu, ślicznie razem zaśpiewali, aby podziękować Bogu. Potem razem szli z koziołkiem, aż do czarnych lasów z kraju, dzieci poszły w kraj daleki, a on został na rozstaju. Spotkał kaczkę, pięknie wita. Babcia pani pewnie zdrowa, może pani mi odpowie, jak stąd iść do Pacanowa? Kwa, kwa... Kaczka wrzaśnie na to, czyniąc w wodzie wiele plusku. Nie rozumiem, rzekł koziołek, to zapewne po francusku. Noc zleciała jak kruk czarna, a koziołek smutno kroczy. Ledwie długą widzi drogę, biedne wypatruje oczy. Co to? Co to? Z wielką wrzawą smok potężny drogą leci. Dwoje oczu ma na i straszliwie nimi świeci. Lecz koziołek nasz odważnie stanął pośród czarnej drogi. Może zginie, ale przedtem chce potwora wziąć na rogi. Ten uderzył go żelazem, które miał na paszczy przedzie. Kozioł fiknął, zleciał w górę, potem miękko spadł i jedzie. Nagle stanął wóz żelazny, a tłum wielki w głos wykrzyka. Koza, koza, łapcie kozem, zawołajcie tu rzeźnika. Wielki strach padł na koziołka, wszystkie zebrał w sobie moce, skoczył i uciekał pędem przez trzy dni i przez trzy noce. Głodny bardzo szukał długo, czy się czego zjeść nie uda, aż zobaczył wiewióreczkę, co jak płomień była ruda. Daj mi zjeść, co dobra pani, a wiewiórka, bardzo proszę, mam na sprzedaż sześć orzechów, ale zapłać mi trzy grosze. Skąd ja wezmę nieszczęśliwy? Widzisz przecież, że mnie jest w nędzy. Wtem zobaczył stracha w polu. Może Pan mi da pieniędzy. Strach na wróble zdjął kapelusz. Bardzo mu się pięknie kłania i powiada, smutne czasy, ja też jestem bez śniadania. Przyszedł do jednego miasta, gdzie wydano prawo nowe. Kto by z brodą wszedł na rynek, temu zaraz utną głowę. Napis taki był na bramie. Kozioł patrzył wę ciekawie, ale że nie umiał czytać, nic nie wiedział o tym prawie. Więc chwytali go od razu, wnet go na stracenie wiodą i odcięli mu głowinę razem z piękną bardzo brodą. Leży biedak już bez ducha, wtem poczciwy szewc nadchodzi. Spojrzał, westchnął i powiada, pewnie brodę miał dobrodziej. Bardzo zacny był to człowiek, więc choć to nie było łatwo, przyszył głowę do tułowia, bardzo mocną szewską dratwą. Ożył kozioł, beknął rzewnie, potem szewca wziął w uściski. Szewc do domu go zaprosił, a tam z jednej jedli miski. Gdy odpoczął, poszedł dalej. Aż tu wszystkim Herold głosi, że bal będzie u królewny, najjaśniejszej, pięknej Zosi. A kto z gości na tym balu, najpiękniejszą pieśń zaśpiewa, będzie królem i dostanie berło ze złotego drzewa. Będę królem, krzyknął kozioł, śpiewam piękniej niż słowiki i czym prędzej zaplód brodem w bardzo zgrabne warkoczyki. Każdy cudnie śpiewał pieśni, czy bogaty, czy ubogi, lecz gdy nasz koziołek beknął, wszyscy w krzyk i dalej w nogi. Ach ty trąbo jerychońska, tak królewna gniewna rzecze, niech go kucharz stąd zabierze i narożnie rożnie wnet upiecze. Straszną byłby zginął śmiercią, ale patrzcie, kozioł zmyka, bo gdy kucharz w ogień dmuchał, on się przebrał za kuchcika. Gdy tak zmyka w białym stroju, ktoś go chwycił na zakręcie i zawołał. Chodź mój miły, będziesz kuchtą na okręcie. Gdy uważył pierwszy obiad, wszyscy w krzyk I miast zapłaty za wyborne gotowanie Wsadzili go do armaty. Jok nie huknie, jak nie fuknie, A koziołek nasz nieboże długo leciał przez powietrze I po czterech dniach wpadł w morze. Spadł na małą czarną wyspę i odetknął odrobinę. Nagle wyspa się zakwiała i zanurza się w głębinę. Dziw nad dziwy, straszne rzeczy – Lecz wy rozumiecie chyba, że matołek, co miał pecha, prosto spadł na wieloryba. Parsknął biedak, bowiem w morzu woda jest okropnie słona, a on skąpał się w niej cały, od swej brody do ogona. Wtedy słońce pociemniało, jakby je zakryła chmura, bo to leciał ptak straszliwy, co się zwał skrzydlata góra. Ryknął, jakby lew zaryczał, porwał kozła w swoje szpony i biednego syna kozy gdzieś w nieznane poniósł strony. Leci, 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 aż doleciał do księżyca. Już go pożreć chce łapczywie, gdy wtem miga błyskawica. Polski szlachcic z szablą bierze, krzykiem wielkim siejąc grozem. Jakim prawem krwawy zbójco, chcesz tę Polską pożreć kozę? Ja tu jestem, pan Twardowski, co ci nie da zjeść biedaka. Gdy to straszny ptak usłyszał, między chmury dał drapaka. Szlachcic śmiech, a potem rzecze, że gościnność mam zwyczaju. Usiądź waś i opowiadaj, co tam w polskim słychać kraju. Gadał kozioł to, co wiedział, potem zaś dziękował szczerze, a Twardowski poweselał na to miłe patrząc zwierzę. Rzekł mu potem Dziś na ziemię będą złote spadać gwiazdy. Siądź na jedną, jeśli wasze, takiej się nie boisz jazdy. Ra, śmierć, kozie! Kozioł wrzasnął, widząc gwiazdę spadającą, skoczył śmiało i już leci, tylko bardzo mu gorąco. Leciał prawie przez trzy lata, wciąż się złotą żywiąc trawą, aż nareszcie gwiazda woła, teraz lecim nad Warszawą. Znowu leci, iskry sypie, gdy wtem wody się rozprysły i gwiazdeczka o północy wpadła z kozłem wprost do wisły. beknął kozioł zanurzony w zimne fale aż pod brodem i narzeka: czym ja kaczka, aby ciągle spadać wodę? Na brzeg z wielkim wylazył trudem, przez piaszczyste brnie nasypy i powiada: ej, matołku, żebyś ty nie dostał grypy. Kiedy wreszcie świt rozbłysnął, Kozioł zziębły i rozżalon Widzi, jak żołnierze gazem Wielki nadymają balon. Poleć z nami, powiadają, Polecimy ponad chmury. Piękne dzięki, rzekł Matołek, Właśnie powróciłem z góry. I w te pędy w las ucieka, Bo to wiedział już dokładnie, Że jest ładnie na księżycu, Lecz na ziemi jeszcze ładniej. Bum, bum, nagle się rozlega Przez leszczyny i przez łozy. A on poczuł ból w tej stronie, Gdzie ogonek mają kozy. Gwałtu! tu! jest polowanie! I na śmierć mnie zastrzelili! Jęknął kozioł i ze strachu Ubiegł więcej niż pół mili. Ciemno stało się na świecie, Wielka burza przeszła blisko, A gdy ścichła, z gęstwy lasu Wyskoczyło złe wilczysko. Śmierć mnie czeka w paszczy wilka! Nasz matołek grzewnie jęczy, gdy w ten most przed sobą ujrzał Przeogromny z cudnej tęczy Skoczył na ten most wspaniały A wilk z miną ogłupiałą Patrzy jak koziołek dzielny Pod niebieską mgnie Kiedy znalazł się na szczycie By nie skręcić sobie karku Przysiadł i tak zjechał na dół Jak kolejką w parku. Przebiegł tęczą przez pół świata, wykopytnął się w dolinach, spojrzał w koło i zrozumiał, że się nagle znalazł w Chinach. Przez ryżowe bieży pola, przez herbaty mknie zagajnik, aż zobaczył taki pałac jak porcelanowy czajnik. Rzekł do siebie, po co koźle, w chińskie ty się sprawy mieszasz. Wtem za nogi strach go chwycił, bo się chiński zjawił cesarz. Rzekł łaskawie, witaj panie, choć masz jeszcze lata młode, mandarynem cię mianuje, bo masz bardzo piękną brodę. Już po chwili kozioł stąpa po pałacu cudnie odzian, a cesarza córka woła, ach przystojny jest ten młodzian. Potem cesarz tak rozkazał, niech mu nikt nie daje jadła, aż ten chłopczyk się nauczy z chińskich liter abecadła. Jest tych znaków nie tak wiele ze czterdzieści coś tysięcy więc się krótko będzie uczył sto lat może lecz nie więcej ratuj mamo jęknął kozioł który był już mandarynem znacznie gorsze to od śmierci co wciąż goni za twym synem gdy się wszyscy spać pokładli kozioł zdjął je jedwabne szaty i tajemnie się zagrzebał w wielkim pudle od herbaty Rano wzięli je Chińczyki, po niezmiernym nieśli kraju, a w rok potem nasz koziołek był już w Indiach, aż w Bombaju. Tam poważny jeden kupiec odbił zręcznie wieko z pudła, a z herbaty wyskakuje postać smutna i wychudła. — Nim odpowiesz — rzekł Matołek — w dobrze się zastanów i objaśnij mnie łaskawie, czy to wreszcie jest pacanów? Ten zaś człowiek, co miał kolor jak chleb, kiedy się przypiecze, na twarz upadł i zawołał, Siwa Riva, eczepecze! Tłum ogromny bieży, krzycząc, "A ja koza hinduteli! Znaczy to, tak pięknej kozy jeszcze w Indiach nie widzieli? Coś mi się tu nie podoba, myśli kozioł zadziwiony, gdy wtem tłum z ogromnym wrzaskiem rozbiegł się we wszystkie strony. Patrzy, a to słoń pijany Na ognisty rum łakomy Bierzy, trąbą drzewa łamie I wywraca małe domy. Dojrzał kozła i wykrzyka Porzuciłem mego pana, Siadaj na mnie i zmykajmy, Będę w tobie miał kompana. Już po chwili kozioł siedział Jakby na wysokiej wieży, A słoń pędzi w las i trąbi Z drogi, z drogi Pan słoń bierzy. Biegu przez wiele dni i nocy Kozioł nie czuł sobie kości, więc gdy słoń na chwilę zasnął, sunął się i smyk w ciemności. Nadszedł ktoś, a kozioł pyta, gdzie ja jestem, dobry panie? Tamten grzecznie mu odpowie, jesteś pan w Afganistanie. Koniec ze mną, myśli kozioł, bo już moja dola taka. W tym przypadkiem gdzieś pod niebem stalowego ujrzał ptaka. Własnym oczom nie dowierza. Czy gorączkę mam, czym chory? Przecie na aeroplanie, Polskie widać stąd kolory. Aeroplan usiadł pięknie, bardzo blisko, ostajanie. Kozioł biegnie, woła, płacze, ratuj mnie, Pan, kapitanie! Lotnik zaś zdumiony wielce, oczom wierzyć swym nie może. Śmieje się i tak powiada. Skąd tu wziąłeś się mnie Boże? Gdy mu kozioł opowiedział, jak wędruje na daremno, ulitował się kapitan i powiada: siadaj ze mną. Frunął w górę ptak stalowy, leciał, leciał w zachód krwawy, a po kilku dniach niebieskich zdrowo przybył do Warszawy. Do nas przyszedł biedny kozioł, wyrwał siwy włos swej brody i serdecznie popłakując opowiedział swe przygody. A nam też się płakać chciało, przeto widząc go w boleści, prosiliśmy, by zjadł obiad i używał, co się zmieści. A on na to, chciałbym bardzo, lecz odpocząć tu nie mogę, muszę szukać paca nowa i w tej chwili idę w drogę. Więc pożegnał nas serdecznie i znów poszedł biedaczysko po szerokim szukać w świecie tego, co jest bardzo blisko. Straszne znowu przeżył dzieje, śmieszne, smutne, niedowiary, tak jak gdyby na koziołka ktoś potężny rzucił czary. Mamy nowe wiadomości i składamy je w swej teczce, a za roki opiszemy w ślicznej jako ta książeczce.